Yer lapolis inn vinn get nou, nou res dan sant. Aster la, kan nou res dan sant, dir nou, landime 8 er, vini. Ponpie tou inn vinn get nou. Lapolis tou inn vini, inspekter tou inn rantre, inn trouve dan nou sitiasion, nou res dan bor larivier. Inn dir nou, la, vremem, nou pa kapav res la. Demin gramatin, bizin vinn stasion 8 er, parski sitiasion tou zafer inn mouye. Romina inn vini, vinn get nou, inn trouve dan sitiasion ki nou ete la. Inn dir nou kouma nou pa kapav res dan lakaz la, nou bizin al dan sant. Depi yer 10 er nou dan sant, inn ariv landime, sant inn met nou deor, pena nanye, ni manze, ni linz, tou linz zanfan inn mouye, matla, pena plas pou dormi, e pa gagn manze depi yer 10 er ziska gramatin la. Donk, parey, ni zanfan pankor manze, pankor nanye. Aster la nou devan stasion, zot pe dir nou kouma non, zot pa kapav pran nou ankor parski zot pe get nou vandredi. Me vandredi, zot get nou. La, kan lapli inn tonbe, tou nou zafer inn remouye. Samem ki nou pe fer gouvernman konpran, li pe dir, we, li pa kapav pey nou tou le kinzenn. Se pa kestion tou le kinzenn, tou le 15 zour. Se enn kestion mem dimoun ki pe revinn ar li ankor, parski ki fer, nou pe demann li, akoz samem ki nou dir li, donn nou enn lakaz. Li pa pou retourn ankor vinn devan li sak fwa. Enn baba 40 zour dan mo lakaz. Enn gro basin dilo. Gouvernman dir nou koumsa, nou bizin donn 90 000 pou nou gagn lakaz. Si nou ti ena 90 000, nou pa ti pou dan sa karmana la, dan sa dilo la. Nou ti pou ena enn lakaz inpe pli anba ki sa. Be rann nou enn servis, ouver inpe zot lizie avan ki zot koze, avan ki zot koze, zot vinn dir enn ta zafer. Marse vinn kot nou. Ninport kisannla mo la la, zot kapav mont dan karmana, zot pou gete sa kalite debordman ki ena dan karmana la. E nou pena lalimier, nou pena tousala nou. Zot dir nou gagn kas, nou fer lane. Be si kot zot problem trouve ladan? Si dimoun la ena anvi fer so lane. Nou pa ti dir lapli tonbe nou. Pa nou ki Bondie al pez sonet lao, dir koumsa pe tonbe lapli. Kan nou fini fer lane, nou bizin vinn rod kas la, manti sa. Pou gagn enn vot, vinn tap nou laport. Me selman kan pou vini zordi, personn pa trouve. Kan nou vinn isi, lapolis koz so bann koze ki pa bizin avek nou. Kan nou al Sekirite Sosial, Sekirite Sosial fer so bann manier, me pou sak kou zot pale, dimoun vinn fatig zot. Zot bizin trouv enn mwayin pou donn enn dimoun enn lakaz. Yer swar, mo bizin sarye, mo bizin tini mo zanfan lor mo lestoma pou dormi. Li pa enn lavi li fasil sa. La zordi mo zanfan bizin rant lekol, li pa kapav al lekol, tou bann zafer inn mouye. Enn dimoun vinn dir kouma nou bizin trouv 90 000 roupi pou nou verse, nou gagn lakaz. Si nou ti ena mwayin pou nou pey enn lakaz, nou pa ti bizin sipliye vinn sak kou vinn tom dan zot lipie pou nou kapav gagn enn ed.